surat Al-Hijr ayat yang ke-21. Betul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in min syai'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas samaa'i ma'an fa asqaynakumuh wa ma antum lahu bikhazinin. Wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnul warithun wa laqad alimna al-mustaqdimina minkum wa laqad alimna al-mustakhirin wa inna rabbaka huwa yahsyuruhum innahu hakimun alim. Dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kami khazanahnya, dan kami tidak menurunkannya melainkan dengan kadar yang tertentu. Dan kami telah meniupkan angin untuk mengkahwinkan tumbuh-tumbuhan. Dan kami turunkan hujan dari langit, lalu kami beri minum kamu dengan air itu, dan sekali-kali bukanlah kamu yang menyimpannya. Dan sesungguhnya kamilah yang benar-benar menghidupkan dan mematikan, dan kami pula lah yang mewarisi segalanya. Dan sesungguhnya kami telah mengetahui orang yang terdahulu daripadamu, dan sesungguhnya kami mengetahui pula orang yang terkemudian. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang akan menghimpunkan mereka. Sesungguhnya Dia maha bijaksana, lagi maha mengetahui. Ayat-ayat ini menunjukkan akan sifatul jalal, sifat keagungan Allah, sifat kehebatan Allah, sifat kebesaran Allah. Dan selain yang maha besar adalah kecil, selain yang maha agung hina, selain yang maha hebat lemah. Siapapun, apapun, dimanapun, yang hanya hebat Allah, yang maha kuasa Allah, yang maha agung Allah. Supaya manusia sedar dengan menyadari kehebatan dan keagungan Allah, melihat kehinaan dan kelemahan diri. Karena bila mana seseorang itu mendakwa dirinya agung, menganggap dirinya hebat, mempunyai kuasa yang tak tercabar, maka dalam hal ini dia telah mencabar keagungan, kemegahan, kehebatan, dan juga kebesaran Allah. Tidak ada orang yang mencabar kehebatan Allah melainkan dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ke tempat yang amat hina. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam haditsul qudsi bahwasanya kegagahan, keagungan itu adalah pakaianku. Barang siapa yang naza'ani, menyaingi kemegahan, kegagahan, dan kebesaran, kehebatan aku, maka dia merampas pakaianku, maka dia akan kucampakkan, yakni akan dihina oleh Allah sehina-hinanya. Siapakah orang itu? Orang yang dia tidak mengenali kehebatan Allah, seperti Fir'aun, sehingga mengatakan bahwasanya aku adalah Tuhan kamu. Maka dicampakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ditenggelamkan bahkan jasadnya hingga hari ini menjadi tontonan generasi demi generasi hingga sekarang, supaya mengambil iktibar akan satu kejadian
dan sikap yang pernah ditunjukkan oleh seseorang yang menganggap dirinya gagah, hebat, dan juga lebih daripada itu menganggap dirinya sebagai Tuhan. Namrud menganggap dirinya pun juga sebagai Tuhan yang boleh menghidupkan dan mematikan. Dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dihantarkan seekor nyamuk yang masuk ke lubang hidungnya, yang tidak keluar daripada dalam tengkorak kepalanya, dan tidak dapat selesa tidur sehingga menghantukkan kepalanya ke dinding sehingga berdarah. Barulah boleh dia itu ambil sikit rehat yang tidak selesa pun sehingga mati disebabkan oleh kerana nyamuk yang masuk ke dalam hidungnya. Bagaimana menganggap dirinya hebat dan mulia boleh menghidupkan dan mematikan, tak boleh matikan seekor nyamuk yang begitu kecil yang bekerja di dalam tengkorak kepalanya. Apa sebab Allah hukum demikian? Mencabar kegagahan Allah Subhanahu wa ta'ala dan keagungannya. Maka ayat-ayat ini memberikan kepada kita satu inspirasi bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mentadbir akan ciptaannya dan juga makhluknya, yang kita termasuk salah satu daripada sekian banyak makhluk yang ditadbir oleh Allah. Jangan lenyap daripada ingatan kita akan Allah yang melihat, memantau dan mentadbir kepada kita, seakan-akan kita tak bertuhan, seakan-akan tak ada yang memantau kepada perbuatan kita, seakan-akan tidak ada yang memberikan kepada kita apa yang kita dapat, dengan melihat kalau segalanya yang kita dapat hasil usaha saya, hasil kerja saya, hasil fikiran saya, hasil jawatan saya, hasil duit saya. Yang berfikiran seperti ini adalah tidak mengenal kepada siapa yang memberi otak untuk berfikir supaya dia boleh mendapatkan gaji besar karena hasil buah fikirannya. Otaknya yang bagi Allah, yang bagi tenaga kepada dia Allah, yang menyediakan segala perkara yang diciptakan oleh Allah untuk dia menghasilkan manfaat. Yang menciptakan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana seseorang akan mendapatkan hasil keuangan rezeki daripada penjualan kelapa sawit kalau bukan yang menghidupkan kelapa sawit daripada tanahnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala? Bagaimana dia akan mendapatkan keuntungan yang besar dengan jual beli minyak kalau bukan yang meletakkan, menyimpan minyak di dalam bumi itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala? Lalu apa yang dibuat oleh manusia? Mengambil apa yang disediakan oleh Allah, memanfaatkan apa yang dihidangkan, yang diciptakan oleh Allah. Lalu di manakah manusia kesedarannya mempergunakan nikmat Allah tapi lupa kepada Allah? Ini hasil kerja aku, ini hasil penemuan aku, ini hasil daripada kepandaian aku. Yang bagi awak pandai itu siapa kalau bukan Allah Subhanahu wa ta'ala? Walihada kata dalam hadithul qudsi, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman menceritakan tentang bagaimana ghairah, kecemburuan makhluk yang nampak tak bernyawa pernah bercakap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu makhluk langit, mengatakan, Ya Rab, i'dhan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Wahai Allah, aku minta izin untuk aku jatuhkan diriku ini kepada anak-anak Adam. Langit kalau jatuh, bukan bumi saja yang lingkup, semua cakrawala ini alam maya di bawah langit, maka langit kalau jatuh dengan semua sekali hancur. Ya Allah, izinkan aku nak jatuhkan diriku kepada siapa? Kepada anak Adam. Kepada manusia yang kerdil, kecil, yang kalau kena duri sikit dia pun dah menjerit, sakit perut sikit sudah. Tapi karena degilnya anak Adam, perangai yang problem kepada anak-anak Adam, menyebabkan langit pun juga komplain kepada Allah, Ya Allah, izinkan aku nak jatuhkan diri kepada anak-anak Adam. Mereka makan nikmatmu tapi tak bersyukur kepadamu. Semua yang digunakan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala
tapi tidak mensyukuri kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian gunung ganang pun mengatakan demikian. Lautan pun minta izin untuk menenggelamkan. Sebabnya sama. Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Ini anak Adam makan nikmatmu tapi tak bersyukur kepadamu. Macam mana tak bersyukur? Tak ingat siapa yang bagi nikmat, tak pandai menggunakan nikmat, bahkan digunakan nikmat untuk kufur kepada Allah, maka mereka pun cemburu. Cemburu dalam hal ini adalah manusia tidak menempatkan Allah tepat pada tempatnya. Bagaimana Allah itu Tuhan tidak dihargai sebagai Tuhan oleh manusia yang tidak bersyukur kepada Allah, bumi pun atau gunung pun akan menghukum kalau diizinkan oleh Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Biarkan, ini urusan aku dengan aku punya hamba. Kalau kamu cipta mereka itu manusia, kamu pun akan sayangkan kepada mereka. Ya, ini kepada siapa? Kepada manusia. Siapa yang bercakap? Allah Subhanahu wa taala. Kepada siapa? Kepada makhluk yang nak bela Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang dibela? Manusia yang degil ini, manusia yang nakal ini, manusia tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali kepada Allah. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Kalau Allah itu tindakannya menghukum kepada manusia setiap kali manusia berbuat dosa, kalau Allah akan menghukum manusia setiap kali manusia berbuat dosa, tak akan ada manusia di atas muka bumi ini. Maknanya apa? Semua manusia berdosa dan akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Walakin yu'akhiruhum. Akan tetapi Allah mengakhirkan, menunda hukuman itu ila ajalin musamma, kepada ajal waktu yang ditentukan oleh Allah. Kenapa diakhirkan oleh Allah? Supaya manusia berpeluang untuk bertaubat, supaya manusia berpeluang untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Diakhirkan itu rahmat dari Allah supaya manusia kembali. Yang tak kembali dah teruk sangat, dah sudah berbuat dosa, tak kembali kepada Allah, diberi peluang untuk kembali, tak kembali, maka hukumannya pun juga akan besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini Tuhan yang maha kasih dan maha sayang kepada hambanya, diberi peluang demi peluang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam ayat ini kalau kita melihat bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menzahirkan ketuhanan Allah, kebesaran Allah, pemurahnya Allah, keagungan Allah dengan menciptakan segala sesuatu untuk manusia, yang manusia dituntut untuk membesarkan Allah dan juga bersyukur kepada Allah. Dalam ayat yang 21, wa in min syai'in illa indana khazainuh, dan tidak ada sesuatu pun melainkan di sisi kamilah khazanahnya. Sesuatu pun, apapun juga, termasuk tumbuhnya satu helai daun di tengah-tengah hutan belantara yang terbentang luas untuk tumbuh dan jatuh, itu sudah diketahui dan dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkah semut di dataran ataupun padang pasir yang terbentang luas, berapa banyak semut yang ada, bagaimana langkah kakinya menuju ke rumahnya, berapa langkah, dikira, ditetapkan, diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak ada yang miss dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang boleh tahu? Kita mungkin sekarang boleh melihat menggunakan satelit untuk tengok keadaan dalam hutan ke apa semua, tapi tak ada satelit yang boleh untuk mengira bilangan langkah kaki semut masuk ke dalam rumahnya, kecuali satelitnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang tahu segala sesuatu termaktub di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in min syai'in, yakni segala sesuatu. Apakah sesuatu itu selain daripada Allah? Kita tidak boleh mengira berapa banyak ciptaan Allah. Kita tidak boleh menghitung berapa banyak ciptaan Allah. Jumlah bilangan ciptaan yang banyak yang kita tak dapat mengiranya, itu semua diketahui oleh Allah
bentuknya, umurnya, gerakannya, nasibnya, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hal ini Allah menyentuh tentang bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai sifat maha mengetahui. Kalau Allah maha mengetahui, berarti Allah maha memantau. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala maha memantau, Allah pun juga maha memelihara kepada yang dipantau daripada makhluknya. Wa in min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Dan kami tidak menurunkannya, yakni apa yang diketahui oleh Allah dan disimpan oleh Allah, kecuali dengan kadar yang tertentu. Fulan bin fulan hidup di negeri fulan, di kampung fulan, di jalan fulan, hidupnya bersama dengan fulan, rezekinya sekian, ajalnya sekian. Semua sudah ditulis, sudah ditetapkan sebelum diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang sudah ditentukan fulan bin fulan, contohnya mendapatkan umur atau diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selama 70 tahun contohnya. Dia sekarang masih umur berapa? Masih umur 30 tahun. Masih ada berapa tahun lagi? Masih ada 40 tahun. Yang 30 tahun sudah diberikan oleh Allah 40 tahun. Itu disimpan sedikit bagi sehari, 2 hari, 3 hari, setahun, 2 tahun, sampai tiba 70 tahun. Itu semua umur yang diberikan oleh Allah untuk si fulan sudah ditetapkan di sana, dibagi sikit-sikit oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rezekinya fulan bin fulan, rezekinya sekian, total itu umur 70 tahun sekian. Tapi rezeki yang sekian itu tak diberikan sekaligus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari demi hari diberikan, sehari sekian, sebulan sekian, ada rezeki lagi, durian runtuh dapat lagi tambahan bonus umpamanya sekian. Diberikan sedikit demi sedikit. Apa yang sudah ditetapkan rezekinya oleh Allah kepada fulan pasti didapat, termasuk satu suap nasi kalau merupakan rezeki kepada fulan bin fulan tak akan lepas daripada mulut orang yang diberi rezeki. Allah maha adil dan Allah maha menepati janjinya. Ini wa ma nunazziluhu, dan kami tidak menurunkannya kepada fulan bin fulan yang sudah ditentukan kadarnya oleh Allah, rezekinya, umurnya, nasibnya, kecuali sikit-sikit, karena masing-masing sudah ada di ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya cara pengagihannya itu adalah diberikan sedikit demi sedikit. Lalu kalau begitu, ayat ini menanamkan kepada kita akan satu keyakinan bahwasanya apa yang kita dapat itu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka orang yang dia tidak puas hati dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mengharapkan yang lebih sementara yang ditentukan memang sebegitu, nak bekerja sebanyak selama mana yang ditentukan seperti itu, yang dapat memang akan seperti itu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu apa guna orang akan komplain, aku dah banyak buat, aku dah bekerja, aku. Ternyata yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah apa yang kadar yang dia sudah terima. Walihada kata Imam Al-Haddad mengatakan, alladzi li ghairak la yasil ilaik, yang Allah tentukan untuk orang lain tak akan sampai kepada engkau. Walladzi qusim lak hasilul ladaik, yang Allah tentukan untuk engkau mesti engkau dapat. Ishtaghal birabbak walladzi alaik. Ishtaghal birabbak, yakni beramallah apa yang sudah Allah tuntut kepada kamu, fi syar'il haqiqah, fi fardhil haqiqah wa syar'il masun, dengan tuntutan perintah yang diperintahkan oleh Allah. La yakthur hammuk ma quddir yakum, jangan kamu mempunyai impian angan-angan yang melampau, yang ditentukan takdirnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pasti akan berlaku kepada kamu. Law walima wa kaif, law andai, 5 kenapa, kaif macam mana, qaul dzil hamad kata-kata orang yang jahil, kenapa aku begini, andai aku masuk ke syarikat fulan, bagaimana aku punya gaji sekian. Law andai, 5 kenapa,
bukan 5. Maksudnya 5 ada 5. 5 kenapa? Kaif bagaimana? Kata pepatah Arab mengatakan law baqalu law fi wadi asa lagharasu yarai. Andai ditanam di tanah andai, yang ditanam itu buah atau biji andai, maka yang dihasilkan kita menuai apa? Andai juga. Lau bagalu lau fi wadi asa lagharasu yarai. Andai ditanam di tanah andai, maka akan menghasilkan buah andai. Mengandaikan sesuatu adalah perkara yang tidak sesuai untuk menyesali apa yang sudah terjadi. Walihada kata baginda Rasulullah, bila mana berlaku sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu mengatakan andai aku tak begini, karena andai itu akan membuka pintu asyaitan. Akan tetapi katakanlah qaddarallah ma syaa fa'ala. Allah dah tentukan apa yang ditakdirkan oleh Allah, itu yang akan terjadi. Sikap bila mana sesuatu berlaku di luar kita punya kawalan, kita tidak mengatakan andai. Kita ikut lorong MRR tuh, kemudian jam di situ. Andai aku ikut Duke tadi, dah di tengah-tengah dengan MRR tuh situ. Hal-hal seperti ini mungkin biasa, tapi mengandaikan apa yang sudah ditentukan, Allah dah tentukan kita lalu di sini, maka mengandaikan perkara yang mustahil untuk tidak, karena dah ditentukan mesti lalu sini, apa yang kita andaikan pula. Dan dalam hal ini kata baginda Rasul, jangan mengatakan lau andai, tapi katakanlah qaddarallah ma syaa fa'ala. Allah dah takdirkan, apa yang Allah dah tentukan itu yang akan terjadi juga. Wahakala lau walima wa kaif, andai, kemudian kenapa, lalu bagaimana. Qaul dzul hamad, yakni orang yang jahil bercakap demikian, yakni ya Allah, macam mana ini boleh berlaku, kenapa, bagaimana boleh berlaku. Ya'tarid 'ala Allah alladhi khalaq, yang dia dengan kalimat andai, kenapa, bagaimana, protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya'tarid 'ala Allah alladhi khalaq. La yakthur hammu ma qaddir yakun, jangan melampau di dalam mempunyai angan-angan dan cita-cita melebihi daripada qada qadarnya Allah. Yang ditentukan dalam qada qadar itu yang akan terjadi. Apa saja yang kita lakukan dan terjadi kepada kita, Sultan Qadar bermain peran langsung dalam setiap apa saja yang terjadi kepada kita. Hanya Sultan Qadar ini kita tak tahu. Yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala qada qadar Allah yang baik dan juga yang buruk. Dalam arti buruk di sini bukan arti buruk itu secara zahirnya, tidak. Secara batinnya, tapi zahir buruk itu karena kita tidak suka. Yang kalau kita beriman kepada qada qadar Allah yang baik dan yang buruk, Allah bagi ganjaran kepada kita. Kalau begitu tidak ada keburukan pada qada qadarnya Allah, sementara Allah bagi ganjaran kepada kita kepada perkara buruk yang menimpa kepada kita, kalau kita menerimanya sebagai satu ketetapan daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Buruk dalam hal ini subjektif, yakni zahirnya saja buruk, karena hakikatnya tidak, karena Allah akan memberikan ganjaran kepada orang yang beriman kepada Allah dalam qada qadarnya yang baik dan juga yang buruk. Walihada bagi orang yang beriman memahami apa saja yang terjadi baik kepada dirinya, berkaitan dengan hartanya, nasibnya, masalah dalam keluarga, dalam family, dengan sahabat, dengan jiran, masalah di kampung, masalah di taman, masalah di negara, masalah yang menimpa kepada dunia, kesemuanya itu di khazanah Allah Subhanahu wa taala, dan terjadinya itu biqadarin ma'lum, ada masa tertentu yang perkara itu akan terjadi, pada akhirnya akan sampai kepada penghujungnya. Apa saja, orang diberi sakit ada kadarnya, orang diberi miskin ada kadarnya, orang diberi kaya ada kadarnya, permasalahan fitnah yang berlaku di timur dan di barat ada kadarnya,
masing-masing bila mana tiba ajalnya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau ajal kepada manusia dia akan meninggal dunia, kalau ajal kepada fitnah yang berlaku sekarang ini bila mana tiba ajal penghabisannya akan kembali kepada ketenangan dan juga keamanan. Semuanya ada di ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Kami tidak turunkan kecuali dengan kadar yang sudah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa saja? Apa saja. Idan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang terjadi diketahui oleh Allah dan mempunyai kadar. Wa in min syai'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa arsalna riyaha, dan kami hantarkan, kata Allah Subhanahu wa taala, angin. Ada beza bila mana dalam Al-Quran Allah sebutkan riyah dengan Allah sebutkan ar-rih. Riyah angin, ar-rih angin juga. Tapi bezanya, kalau riyah angin rahmat, kalau rih angin adab. Sama-sama angin. Faham dong? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran dalam surat Al-Qamar. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wa arsalna rihan sarsaran inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir. Kami Allah hantarkan ar-rih, angin sarsaran, yakni macam angin puting beliung yang kuat, tanzi'un nas, yang menciduk kepada manusia, ka'annahum ahjazu nakhlim munqa'ir, yakni kalau pokok yang tegar pun macam itu kena angin, kena diciduk, dan sehingga pokok itu pun akan tercabut daripada akarnya. Demikian dahsyatnya angin yang dihantar oleh Allah ketika mengadab kepada kaum Ad. Idan ar-riyah angin rahmat, ar-rih angin adab. Allah menyebutkan di sini ar-riyah bermakna angin yang berupa rahmat. Lawakihah, apa artinya lawakihah? Dan kami meniupkan angin. Subhanallah. Kami yang meniupkan, kami yang menghantarkan. Ini angin, bukan dia sifat semula jadi kepada alam, dia akan berhembus sendiri. Kami Allah, tidak dinyatakan di sini dan angin berhembus, tapi kami Allah, supaya orang tahu angin yang dinikmati oleh orang. Kadang-kadang orang kalau dah terlalu sejuk dekat dalam rumah ke dalam kereta, kita open air. Apa tujuannya? Menikmati angin di luar. Tapi ramai orang menikmati angin di luar, tidak ingat siapa yang beri angin di luar. Taunya open air saja. Ingat kepada yang kasih air itu juga, yang kasih udara ini, yang kasih angin berhembus spoi-spoi dengan sedap, orang kampung saya lah cakap macam tu. Idan wa arsalna riyaha, kami Allah yang hantarkan. Jangan lupa kepada Allah hanya dengan mengingati ciptaan Allah. Mana yang lebih hebat? Produk yang canggih atau orang yang cipta produk itu? Teknologi yang canggih, orang boleh pergi ke bulan, NASA dan sebagainya. Apa kehebatan yang dibuat oleh manusia? Satelit. Adakah kita tahu hebat itu satelit? Mana lagi hebat, satelit atau yang buat itu satelit? Yang buat lagi hebat. Kalau buatannya saja hebat seperti itu, bagaimana yang membuat otaknya itu? Bagaimana yang kasih otak kepada orang yang buat satelit itu? Dan jangan lupa kepada yang mencipta produk, hanya melihat kepada produk. Jangan lupa kepada Allah dengan kita hanya melihat ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, kalau tengok sesuatu yang indah, subhanallah, masya Allah, supaya tidak lupa kepada yang mengindahkan apa saja yang kita tengok, supaya terkait sentiasa kita dengan Allah ketika melihat ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wa arsalna riyaha, kami Allah yang hantarkan angin, bukan manusia, bukan angin bergerak sendiri. Kami Allah Subhanahu wa taala. Lawaqiha, subhanallah, angin berhembus, tapi bukan hanya sekedar berhembus. Angin berhembus mempunyai tujuan, mempunyai misi, mempunyai tugas. Yang tugas angin itu diletakkan oleh Allah kepada angin supaya manfaat tugasan angin dimanfaatkan oleh manusia. Tugas angin hanya berhembus saja macam itu. Allah letakkan sesuatu pada angin. Asbab Allah nak jadikan pada makhluknya. Keajaiban yang Allah nak letak kepada makhluknya supaya manusia berfikir, ini angin diletakkan oleh Allah tugasan tertentu. Manfaat daripada tugasan angin, manusia yang ambil manfaat. Yang ambil manfaat siapa? Manusia. Apa manfaat yang didapat oleh manusia daripada angin selain daripada menghirup? Kena kepada badan itu sejuk, menikmati dengan angin. Apalagi wa arsalna riyaha lawaqiha, dan kami Allah Subhanahu wa taala meniupkan angin untuk mengkahwinkan tumbuh-tumbuhan, dan kami turunkan hujan dari langit. Angin berhembus itu awan di atas, kalau terpecah macam tu dia tak boleh turunkan hujan. Dibawa oleh angin, satu daripada sini, satu daripada sana. Angin pun mempunyai halat tuju yang berbeza-beza. Allah hantarkan angin untuk membawa kapal layar itu dengan layarnya dipusing sana untuk pergi ke sini dengan lajunya itu kapal. Dengan apa? Dengan angin Allah hantarkan. Coba kalau dengan tangan macam tu, orang pergi perjalanan jauh, bila nak sampai? Allah hantarkan angin untuk siapa? Manusia juga yang ambil manfaat. Allah hantarkan angin untuk kesegaran tubuh badan. Allah hantarkan angin mempunyai fungsi mengkahwinkan. Mengkahwinkan apa? Makhluk yang ada di bumi dan makhluk yang berada di atas juga. Awan dihantarkan oleh angin daripada sana, hantarkan angin sebelah situ pun juga, bertemu di sini, menyatu, berkahwin. Kumpulan awan itu disatukan sehingga boleh menurunkan air hujan. Entahlah prosesnya itu, kita nak dalam sains diceritakan secara detail. Tapi permasalahannya adalah macam tu ya, nampak macam sains itu hebat. Yang cipta itu angin untuk bawa awan, yang cipta untuk boleh ada perkahwinan antara awan, tumpukan awan yang boleh mengambil melalui lautan untuk turun hujan, diambil daripada laut, turun keluar air yang tidak masin yang diambil daripada air laut, yang turun air segar dan juga sedap untuk diminum. Siapa yang cipta itu? Takkan itu alam terjadi macam itu saja. Hanya orang-orang yang nonsen yang berfikir seperti itu. Bagi kita orang beriman, Allah Subhanahu wa taala menggerakkan segala-galanya. Wa arsalna riyaha lawaqiha. Ini angin dihantar mempunyai fungsi mengkahwinkan antara awan dengan menurunkan air hujan. Tanpa tumpukan awan ini, hujan tidak akan turun. Allah hantarkan angin, Allah gerakkan awan. Dicipta oleh Allah sesuatu kekuatan untuk mengambil melalui uap, untuk dapat mengambil daripada air lautan, kemudian diangkat ke awan untuk turun air. Di situ air ketika turun ke tanah membasahi tanah, benih yang tersimpan di tanah itu dikahwinkan oleh air antara benih dengan tanah sehingga boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Semua ini adalah bermula daripada angin yang dihantar oleh Allah, dikahwinkan itu awan, dikahwinkan tumbuh-tumbuhan yang ada di bumi sehingga boleh tumbuh tumbuhan dan buah-buahan yang pelbagai rasa, pelbagai warna. Rasanya dimakan oleh manusia dengan kenikmatan yang pelbagai, warnanya dinikmati oleh mata manusia dengan warna-warni yang pelbagai, hujannya dimanfaatkan oleh manusia sehingga manusia boleh mandi, boleh berwudu, boleh minum, boleh menggunakan segala keperluan manusia dengan air hujan. Dikekalkan oleh Allah sistem seperti itu sehingga turun hujan di tempat-tempat tertentu untuk dapat mengalir daripada bukit, sungai dan anak sungai, dimanfaatkan juga oleh manusia. Subhanallah, siapakah yang menjadi tujuan daripada semua keajaiban yang Allah ciptakan itu? Manusia. Semua dijadikan oleh Allah untuk manusia. Dalam Al-Quran Allah berfirman,
sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha 'alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Allah mentaskhir untuk kamu wahai manusia semua yang di langit dan semua yang di bumi. Wa asbagha, dan Allah itu melimpahkan, bukan memberi, melimpahkan. Isbagh yakni banyak sekali diberikan oleh Allah nikmat kepada manusia yang zahir dan juga yang batin. Nikmat yang zahir apa saja? Nikmat sehat, nikmat mata, nikmat mendengar, nikmat anggota tubuh badan, nikmat bergerak, nikmat pendengaran, nikmat penglihatan. Orang ada mata mungkin tak boleh melihat. Ada orang ada mata dan diberi penglihatan. Ada orang punya telinga tapi tak boleh mendengar. Allah bagi telinga dengan diberikan pendengaran. Ada orang punya lisan tak boleh bercakap. Allah bagi lisan dan boleh bercakap. Ada orang boleh punya lisan boleh bercakap, tak boleh nak beda rasa masin, manis atau pahit. Allah bagi pada lidah boleh membezakan. Bukankah semua itu adalah merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala? Tapi berapa ramai daripada orang yang diberi lisan untuk dapat membezakan rasa ini? Kalau minum ucap alhamdulillah selesai minum, atau nak minum bismillah. Mungkin karena kehausan, ya Allah minum habis, bismillahnya tak tahu, alhamdulillahnya entah pergi kemana. Subhanallah, Allah jadikan semua makhluk yang ada kepada diri sendiri supaya kita mengingati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lupa kepada yang mencipta produk dengan kita hanya mengingat kepada produk, kan? Kita kalau tengok ada Toyota made in Jepun, ya Toyota Jepun. Allahu alam daripada mana itu. Falhasil adalah melihat menyaksikan kebesaran Allah melalui ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lupa kepada yang mencipta karena melihat kepada ciptaan. Fa'anzalna minas sama'i ma'an fasqainakumuh, dan kami turunkan daripada langit hujan. Fa'asqainakumuh, ya salam, lalu kami Allah bagi kamu air minum. Lalu kami Allah bagi kamu air minum. Yang memberi minum adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin kita beli dekat dekat kedai runcit. Mungkin air itu kita ambil daripada daripada mata air, daripada gunung umpamanya. Yang kasih itu siapa kalau bukan Allah Subhanahu wa ta'ala? Fa'asqainakumu, saya, kami Allah yang bagi kamu minum. Walihada, kenapa kalau kita minum bismillah, selesai alhamdulillah alladhi saqana wa ja'ala minal muslimin, alhamdulillah alladhi ja'alahu 'adban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidzunubi. Segala puji bagimu ya Allah yang menjadikan minuman ini adban, sedap, furatan, dengan rahmat engkau wahai Allah, dan tidak dijadikan minuman ini milhan ujajan, masin, bidzunubi, dengan dosa aku. Ini minuman manis, minuman ini sedap karena rahmatmu, tidak masin karena dosa aku. Yani bagaimana kalau minuman dijadikan masin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Apa yang akan dirasa oleh orang yang haus? Makin haus pula. Minuman satu nikmat, hilangnya rasa haus itu pun juga nikmat yang lain. Ada orang minum tapi tak hilang hausnya. Fahimtum? Idzan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak mengira nikmat Allah, kamu tiada mampu menghitungnya. Subhanallah, dengan banyaknya nikmat yang luar biasa Allah berikan kepada kita, Allah ridha dengan hamba menyikapi nikmat tersebut dengan ucapan alhamdulillah. Ucap alhamdulillah ke atas nikmat apa saja yang Allah bagi. Itu sudah bahagian daripada yang diinginkan oleh Allah dan dijadikan sebagai tanda orang itu sudah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis, di hari kiamat nanti akan datang 3 kotak. Yang 3 kotak ini ada kaitan dengan anak Adam. Yang pertama, kotak amal. Yang kedua, kotak dosa. Yang ketiga, kotak nikmat. Akan didatangkan kepada Allah. Amal saleh,
dosanya seseorang dan juga nikmat yang Allah berikan kepada hamba tersebut. Maka dimulai oleh Allah, dibuka kotak yang berisi nikmat sebelum amal soleh, sebelum dosa. Kotak nikmat ini dibuka. Tengok list nikmat yang Allah berikan. Allah berfirman, ambil nikmat yang paling kecil aku bagi kepada dia. Timbang nikmat yang paling kecil, timbang. Oke. Timbangkan dengan amal saleh orang ini, sejauh mana dia bersyukur dengan nikmat aku yang paling kecil ini. Itu kotak amal salehnya diambil, ditimbang satu amal solehnya, masih lebih berat nikmatnya yang belum tertunaikan, tambah lagi 2 amal, masih berat itu nikmat yang belum tertunaikan syukurnya, sampai kotak amal soleh itu kosong, diletakkan di timbangan untuk hak syukur nikmat yang paling kecil, masih lebih berat nikmat Allah yang paling kecil yang belum disamai dengan amal perbuatan soleh yang dilakukan oleh hamba tersebut. Ini nikmat yang paling kecil baru 1, ditimbang dengan kotak amal soleh yang sudah dibuat selama dia hidup. Belum lagi nak dikira nikmat yang lain, belum lagi nak dikira oleh Allah dosanya. Apa nak dibanggakan oleh manusia nanti kalau datang kepada Allah, kalau bukan mengharapkan daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan bangga dengan amal, tak cukup kita punya amal untuk balas nikmat Allah subhanahu wa ta'ala. Amal itu pun juga bahagian daripada nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada kata Sayyidina Daud alaihissalam ketika diperintahkan oleh Allah, wahai Daud, bersyukurlah kamu kepada aku. Kata Nabi Daud, Allah, macam mana aku nak bersyukur? Aku tak mampu nak bersyukur. Kalau aku bersyukur kepada nikmatmu dengan mengucap Alhamdulillah, itu ucapan Alhamdulillah sudah nikmat daripada engkau. Yang mesti aku bersyukur dengan nikmat Alhamdulillah. Jadi nikmat itu bukan hanya berupa harta, bukan hanya berupa sehat, bukan hanya berupa bersifat kebendaan sahaja. Amal saleh itu juga nikmat dari Allah yang kalau tidak diberi taufik oleh Allah, tak seorang pun daripada kita untuk datang beramal saleh di tempat ini untuk hadir majlis ilmu. Taufik yang Allah gerakkan kepada hati sesiapa yang dikehendaki untuk beramal saleh itu juga merupakan daripada nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Nak syukur nikmat itu, kata Nabi Daud, aku ucap Alhamdulillah. Ucapan Alhamdulillah itu ibadah, zikir itu Alhamdulillah nikmat daripadamu. Aku kena mesti bersyukur dengan nikmat Alhamdulillah. Apa aku nak buat? Ya, ini kena ucap Alhamdulillah akan nikmat Alhamdulillah. Nikmat yang kedua itu Alhamdulillah. Ucapan yang kedua Alhamdulillah, untuk bersyukur nikmat Alhamdulillah pun juga nikmat lagi daripada engkau, yang aku kena mesti bersyukur juga dengan nikmat yang kau beri. Sampai bila aku Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah setiap kali ucap itu dan merupakan nikmat yang mesti aku bersyukur. Tengok bagaimana subhanallah, orang kalau diberi ma'rifah kepada Allah, kenal kepada Allah, akan dibuka rahasia keagungan kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga tidak akan merasa selesa, tidak merasa nikmat kecuali dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang sudah manista'nas billah la yasta'nis bighairih, yang sudah seronok bermanja-manja dengan Allah, maka tak akan seronok bermanja-manja dengan sesiapapun juga. Kita ini pasal apa? Pasal kurang kita kenal kepada Allah, kurang mendapatkan manisnya bersama dengan Allah, sehingga manis bersama dengan sesama kita itu pun bukanlah salah. Supaya kita menyadari bahwasanya di sana ada golongan-golongan tertentu yang susah hati bila mana terbit fajar. Tidak ada yang menyusahkan aku kecuali fajar terbit. Apa pasal fajar terbit dia susah hati? Pasal kalau malam dia bersama dengan Allah, orang rumah tidur, semua tidur, tak ada orang kacau, dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala bermunajat, bercakap, berzikir, yakni diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala al-uns, kata orang Arab itu. Al-uns itu ketenangan di dalam hati dan jiwa yang
apa namanya, macam mana kita nak ungkapkan manis, atau kita nak bagi tahu apa namanya, teh tarik ini manis. Kita hanya boleh kata manis, atau kita boleh kata sedap, atau kita boleh kata manis. Yani kalau manisnya itu terlebih. Tapi nak gambarkan secara persis 100% macam mana itu manis, tak boleh nak diungkapkan, nak di-explain, kecuali kalau sudah dirasa. Orang yang bersama dengan Allah di waktu malam, menikmati munajat bersama dengan Allah, indahnya al-uns itu dirasa oleh hati orang tersebut, sehingga kalau dah terbit fajar, maknanya tiba waktu aktiviti manusia keseharian. Di waktu pagi dah mula akan terbit fajar, kemudian matahari tak lama akan terbit, aktiviti keseharian sudah bersama dengan manusia, nak bekerja, berhadapan dengan manusia. Tapi malam manusia tak ada. Yang apa namanya, mereka orang-orang yang beribadah kepada Allah di waktu malam akan merasakan manisnya itu ibadah kepada Allah. Walihada ba'dul arifin dia mengatakan bahwasanya "Lau kan ahlul jannah fil jannah ala ma nahnu fihi fi waqtil lail lakanu fi 'aishin tayyib." Kalau orang di surga menikmati satu kenikmatan macam mana kami merasakan kenikmatan ketika di dunia di waktu malam bersama dengan Allah, memang penduduk surga